Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, иара изы иарку атема шыҟам, ажурналистцәа иахәҭоуп ҳәа иқәдыргылоу азҵаарақәа зегьы рҭак аҟаҵара дшазыхиоу. Ҳара ауаажәлар ирцәаҳҵәахуа акгьы ҳамаӡам ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара ахархәашьа дазааҭгыло, атәыла ахада иҳәеит уи иабзоураны аҵарадырратәи ааӡарҭатәи хыбрақәа рыргылара ишацҵо. Иарбанзаалакгьы аргылара, иара асоциалтә программа иазку ашколқәа роума, асадикқәа роума, Урыстәылеи ҳара ҳаимадара аҟны иара апрограммақәа рҿы ирбан, урҭ рыҟаҵара аҳәынҭқарра иахәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аргылара ишахәҭоу ала иаҿуп, аамҭа иалагӡаны иҟаҵатәыз зегьы аусқәа нагӡоуп. Шықәсыбжактәи аекономикатә ҟаҵарбақәа реихшьаала алаҟаҵо иазгәеиҭеит, адҵақәа шынагӡаз 80% инарыцны, ахатәы хашәала ишартәаз миллиард мааҭ инарыцны. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны русеицура амҽхак шарҭбаауа, уи шарҵабыргуа ааигәа Владимир Путини Рауль Ҳаџьымбеи Москватәи реиԥылара. Ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьа аизҳара амҩа ҳақәуп. Агәрагьы згоит, Урыстәыла ишҳадгыло, ишҳацхраауа, аха ҳаргьы еилаҳкаароуп. Ацхыраара ианакәызаалакгьы есымшагьы иҟалаӡом. Ҳарҭгьы ҳнапқәа уаҩҵас аус аҳаруртә, ҳхы аус аҳаруртә еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгалароуп. Есымша даҽа џьоукы ҳрықәгәыӷуа ҳҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Иахьагьы иҳамоуп ацхыраара. Егьырҭ ашықәсқәа рыла еиҿурԥшыр, усҟан иҟаз ацхыраареи иахьыҟоу ацхыраареи еиԥшӡам. Усҟан иаланагалоз егьырҭ ашықәсқәа, 2010-тәи, 2014-тәи шықәсқәа рыҩныҵҟала иаладгалеит 27 миллиард инареиҳаны. Уи ҩ-ганк рыла иаланагалон. Инвестпрограммеи комплексный план иара убри аганахьала 13 миллиардк раҟара аланагалеит. Егьырахь ацхыраара ауалафахәы азыҳәан иҳарҭоз абарҭ аструктурақәа рҭагылазаашьа еиӷьхарц ҳәа азыҳәан, иаланагалеит 8 миллиардки бжаки инарыцны. Иара аинвестпрограмма комплексный план ҳәа изҿу иалагаанӡа, 2010-тәи ашықәсқәа раан иҳауит 4 миллиардки бжаки. Абарҭ зегьы еицуҵар, иҟалоит 27 миллиарди бжаки рҟынӡа аԥара. Убысҟантәи аамҭа азыҳәан иара ҳара ҳбиуџьет амультипликативтә ҭагылазаашьа аиуртә изыҟамлац. Ҳбиуџьет ахьыҟац иҟан, аизҳара амоуӡеит. 15-тәи ашықәс инаркны, иахьа уажәраанӡа ҳарҭ иҳауит 13 миллиард 200 миллион инарыцны. Урҭ рҟынтәи 5 миллиардки 400 миллионки аинвестпрограмма ахьӡала. Егьырахь 7 миллиардки 700 миллиони нацҵаны иҳауит абарҭ ауалафахәқәа рзыҳәан. Иумбар залшаӡом абри хышықәса рыҩныҵҟа ауалафахәқәа рзыҳәан иҳауа шеизҳаз ала. Рызегь ашықәсқәа еилоуҵар, 2010-тәи ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа 40 миллиардк еиҳаны иҳауит. Иҟоуп даҽа хырхарҭак, апенсиақәа. 14-тәи ашықәсынӡа иҳауит 10 миллиардки 700 миллионки. 14-тәи ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа 12 миллиардк нацҵаны. Арагьы иумбар залшаӡом абарҭ атәанчаҩцәа ироуа хәыҷы-хәыҷла ашьҭыҵра ишаҿу. Иашоуп, уигьы азхаӡом. Еиҳаны иҳаур ҳҭахуп. Абарҭ ахырхарҭақәа аус шыруа убартә иоуп. Хымԥада, ари ҳҳәынҭқарра иахәо. Хымԥада, ари адагь ԥсыхәа ҳамаӡам макьана. Аха зегь раԥхьаӡа инаргылан, иаҭахуп ҳара ҳԥара, ҳара иҳарҳауа аԥара хәыҷы-хәыҷла аизҳара иалагарц азы. 5 миллиардки 400 миллион иҳауз хышықәса рыҩныҵҟала аинвестпрограмма иазоужьуп. Иунарбоит, ҳара ҳаҩныҵҟатәи абиуџьет ҭагылазаашьа ишеиҳаракхаз аинвестпрограмма аҟны иҳауа аҵкьыс. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит аконституциатә ԥсахрақәа шымҩаԥысуа, ԥшьышықәса ирылагӡаны ирылшаз, ирылымшаз, абанктә системаҿы ԥсахрақәас иҟоу, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ ԥхьатәара ицаразы игәаанагара, Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азхаҵара аус арҭбааразы аусурақәа шымҩаԥысуа, ареспублика аҩныҵҟа политикатә ҭагылазаашьа дшахәаԥшуа уҳәа убас азҵаарақәа жәпакы рҭак ҟаиҵеит атәыла ахада. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Леон Адлеиба, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.